такие велики, велики, дорвите, но то в этот канал. Днес как и снимаме леко фейк кадреве гул, шот, фаер, как гул, кадре, помня ли шо е. Да я първ път я играм и не беше нещо пре много добра. Можам да играм ова, ова и сноу. Ай, кидаме на дуст. Плей. И ова ќе биде кратка вира. Само да ви покажам што е така си играме. Опа, стајляй од кантер нешто. Ау. Ничего не можем да направим, буквально. Ух, буш. Губи фо двай. О, хетшот. Гимер, добрый игрок. О, еще одна хетка, паги от угела, бе. За ничего не ги бива, буквально. Ке намалам сега. Не бе на това. Окей, добре, ми се свига сега за сега. Не знам шо ова, нема везе, клоу скинеме. И е, то беше тоа и за ова видео, за некоите думе, не се думам, ставите лайк, ако не се думам, ставите дислайк и немам шо друго да кажам. Поздрав!